Etu tu Burma Camp Power House te thaka auto union khan, Unity Auto Union koina moikhan Bihari hobi, Miya hobi, Naga hobi, eneka combine kurina chutu union, eni colony union ena form kurina ase. Ama khan pra din te olop olop collection kurina etu rasta potholes bishi olai na ase. O Nagaland gate ja rasta ase, etu Barabati rasta junction, tate pra ahina etu khan te moikhan gari loina, auto loina bera tene bishi dikdari ase. Etu pra etu ke moikhan free pra ama khan la union la poisa pra etu, government la nohoi na, union la poisa pra etu modot kuri di ase. To etu rasta bhal hoile ama khan nimite daily wages earn kuribole bi aro nijor nija la kam te jaile bi, nohoile hospital ja khan hoile bi, rasta bhal hoile bhal pra berabo pare. Etu karne ama khan bi poisa ase koa nohoi, hoile bi olop solop moikhan collect para tak collection kurina etu 10 ton pickup duita load, ekta tu pickup tu tate rakhina ase, utu side banabo, aro ekta pickup yate ase, etia banai ase koina etu janai di ase.